Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mqdanq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr daef urlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae yadaef urlaf-eu mirnae, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr yawzeu baw-eu lafkhoer yawqghaq navluf naeq-aer par tanq dzoerlar ma. Aqdui yawdaef daef gar tafler-eu daefjeq daefkawv maqaer, yawmuiq-aer cantae-awr daefni maqaer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer daefni maqaer, Miqyaer-euq maeqnan cantae-awr daef-eu lafkhoer, Miqyaer mirkhanq garkawv maqsiq nya-eu deuq-anr jamaeq naeqni maqaer, aqdui tiqkawv lof-aer daefdav jawrdav lef-eu lafkhoer, Miqyaer-euq gardeuq-anr mr kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-anr urler-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf-awr cantae paq-aer ghae-eu lof-aer cantae-awr, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu lof-aer mr davlef kar-eu. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awr mr davlef kar-eu. Miqyaer sheuqmaeq luf-eu maeqnan cantae-awr mr davlef kar-eu. Maernmr deuq-or, ardov deuq-or, aqnyir deuq-or, cawqdeuq-or, ghaqkhav loni jav ngae, maqpiq maqbyov-ir nya-eu guiqlanq baw-eu daefluf-eu Miqyaer-euq gar-anr mr davlef kar-eu. Miqyaer-euq gar mr-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir nya-eu, baoq huiqdui dui-eu daefluf-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu mae. Nawqnae Miqyaer gar lafkhoer kharmr taq-euq yawqjeq navluf guiqlanq baw taef-a. Aqdui Miqyaer-anr dawqpae taq-awr mr nar, Miqyaer aqdui-anr hawpir luf mae. Aqdui kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-euq gharduq arsiq siqle ni aqyawf hawpir laf luf mae. Irsaqyar yawhuiq 43 yawnyir 15, yawhuiq 43 yawnyir 15-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf-eu nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq nae nawmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae-euq ma. Ngar-aq, nawmaf-euq Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae, ngaq nae irkhawr ghanrcae garma janr-awr garjawq bidanr-euq ma. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bicaev dovler jir ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr taekhof lar-euq Irjirtuv guirmaf deuq hawr-eu, myaq duidui-eu manq lavlawq deuq, baoq huiq-eu guirmaf deuq-anr lavsav ghanrcae bi ur keuvle jir-awr lavcawv jir naeq-eu mae. Irjirtuv tsawrhaq deuq lavsav ghanrcae ur keuvle jir-euq gar, cirkhmq baw mir-eu lof-aer durni, Miqyaer nae sav-eu laer ircuf nae bi danqpymq saef byov jir-awr, coq-ir-euq maqpar turlar nya-eu mae. Khoergar shir byov jir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer Irsaqyar-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer bi aernaeq-eu mae. Pyeuf dzeur yaf-euq arhu-euq garkawv deuq-anr taqnoeq muiq, taqshar noeq, haw-yawq. Nymq-mr ngar yawshuif tiqjeq mrpar ma. Nymq-mr pyeuflar gar nawmaf yamawr taef-a. Ngar bawrtsanq bawrdanr-anr garma parsar danr-awr, nawmaf gharduq lawrgawv bi yoerle ma. Ngaq nae tserdov taq-euq tsawrjeuq-anr ircuf bif-eu gharduq, karshuif daega-anr ngar ircuf bi yoerle ngae, bawrtsanq jeqzaq deuq ngaq-anr taqhuiq-awr, bawrtsanq aqkuiq hawr-eu lawtaw arjir khoerdeuq ngaq-anr jaceuq taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq gharduq ngaq nae bae-euq tsawrjeuq pyeuf-awr, ngaq-anr jaceuq-eu cardawq-anr aqyawfmaf car taef-a laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer, Irsaqyar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nar guiqlanq ya mae. Aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq-awr aqyawf-euq gar mr nar, yawdaef daef-eu sarlaevni yadaef-awr bawle yale taef-a laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 90 lafkhoer, Morseq nae guiqlanq shar-euq dawq-anr narhaq sher. Sanqpaq Miqyaer-or, tiqyir sar-iq tiqyir nawr ngamaf-euq nymr lof-aer pyeuf-eu ma. Nawr gawqjawq gawqdur deuq-anr maqbae minav-aer, mirtsaq tanqkhanr-anr maqbae minav-aer, nawr Miqyaer pyeufluf-awr, mqmaq maqbyav yarzir Miqyaer pyeuf taef-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr tsawrhaqzaq-anr bae-awr bidaef bijawr laf-euq khawf, mirtsaq khoertav tiqkhaer larkhaeq taef-aer jawrnya ni aqkawq-aq biflaf-eu taefmae. Nawr ngamaf tsawrhaqzaq-anr yawqkhav pyeufdov lar duq-anr ghof ur khof-ir-awq laer dawq bif-awr, mirtsaq-anr parbi pyeuf khof-ir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq maeqshi-aq, tiq her khof tiqnan taefmae. Aryamq khoermyanni ghae-eu dzeur yaf-euq mirnan-anr dur-awr, uqcif paw tiqkhaer larkhaeq buq-ir-euq lof-aer taefmae. Irjeuq jeuq-eu lof-aer, nawr ngamaf-anr khaer byov ghae-awr, ngamaf-euq zir-aq, yufmav mav-eu loni taefmae. Ngamaf yawdaef daef-eu jeq-aq, uqshawq paw daefdov lar-awr, nanrghanr paw lov lar-awr, aryaer yaer khawf uqcif uqtaw paw nyoeq-ir kov-ir nya-eu yarmof lof-aer, tiqkhaer larkhaeq gmq-eu taef mir-a. Nawq-euq nuipaer ngaq-anr lavcawv-awr, nawq-euq nuikhaq ngamaf-anr lavguv laf-euq mae. Ngamaf-euq iqbax-anr nawq-euq maeqshi yurtaq-awr, ngamaf nae mrkhoeq-eu iqbax deuq nawr mawrgar pantaq-euq mae. Ngamaf-euq zir-aq, nawq-euq nuipaer baqdanae nymr le-awr, safghawr ka-eu lof-aer jir le mir-a. Arkhof 70 khof taef-aer yadaef byan-awr, zir shaer-eu deuq 80 khof yadaef byan-euq khawf, guv-eu gav-eu jeq hawr-eu noeqshaq noeqyanq-eu jeq taef-aer puq le mir-a. Tiqkhaer larkhaeq lafkhoer zir daef jir-awr, piq-ir byov-ir-eu mir-a. Nawr nuima paer-eu baoq arnavni khav-eu aqsurghaq yawduq duq laer tanqpuq haw-awr, nawq-euq nuipaer arnavni guv paq-aer ghae-eu aqsurghaq siqduq ta. Ngamaf noeqganr lar nyani, ngamaf-euq zir arnavni nymr-eu maeqnaeq tsovnaeq laf-awq. Nawq-euq nuipaer aqmyan keuvni bigmq-eu ghae te. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zaqkhav deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngamaf-euq tiqzir laqkhaq caer-awr cardawq carnya ni maqaer, maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq yawqshawq navluf ngaq-euq lafkhoer bibyan lar-awq. Ngamaf shaqzanq navdui dui-eu arkhof arlav deuq lafkhoer, nawqnae ngamaf-anr biflaf-eu noeqshaq-eu jeq myavni laqkhaq caer-eu jeq parbif laf-awq. Nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngamaf-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq panmaeq naeqlaf-awq. Ngamaf-euq zaqdeuq uqduq-anr khawf, baoq huiq-eu nawq-euq yawshaef khanqsaer bimawr-awq. Ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr bi keuvle-awq. Ngamaf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer guiqlanq bibaw le-awq laer, Morseq heulof-aer guiqlanq shar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 17, yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqdui guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr Aqda-or laer kur-eu mae. Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-aer, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf nae mr-euq gar-anr haw-awr darnaeq-eu mae. Khoermirnae, aqdui mirtsaq khoertav daqyan geufluf-eu heu-euq lafkhoer jawrluf ngae, aqyawf-anr yawzeu bawbaw-aer daef-awq. Gardanr tsoeqni daef-awq. Maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer daef-awr yarkhaq taqbi dar. Yawmuiq yawdzaq jeq mr-awr, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer bidov lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heuzir-aq, yawr khaq-eu mirnae, aryamq kharya ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mrtaer taeq-awq. Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taqpyeuf-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq dawrga taqpyeuf. Sanqpaq Miqyaer nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer nawq-euq lafkhoer bijawr-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr taef-aer, aqgaf jav uir taqdawr yaef. Aqgaf jav uir dawr yaef-eu tsawrhaq, kharbyawq kharmo-eu jeq taef-aer mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jan yif-eu lafkhoer, nawq-euq lafkhoer Miqyaer yawsanr tiqbyan ni bijawr-awq. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu saflar paw tafler-eu dawqkawq deuq-anr, ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer dawq ngaeqcawq-awq. Nuima lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf-eu gharduq aqmyanluf Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Maeqhu paw le-awq. Nanr ghof taq ghof haw-awr, nawr kharmr kharshar paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer bi cawba-awq. Narhaq sher, arhu Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geuf gar nae sheuqdov laf-eu ghaq pyeuf-eu Morseq-anr Miqyaer aernaeq-eu, Aqjeq mirnae cawba naeqlaf-awq laer gur te. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqhu paw ir-awq laer aernaeq-awr, nawq-euq gawqyoeq cawqdir-awr, iqmalavshav khoertav cawqja-awq tawr. Ircuf nyiq pav-aer pav-ir-awr, iqmalavshav ghanrcae guicor ni pyeuflar-awr, garma danlar-awr, mirtsaq-anr nawqnawq-aer ya ir dov taef-a laer aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq irner ner-eu lavsav lawrbaq-anr tanqyanq taq-awr, tiqjeq-iq noeq ngae maqdov-aer, Miqyaer-anr cawba naeqlaf. Irjirtuv guirmaf taemir keuvlar shaw-iq nga, nyaef khof jir-eu keuvlar shaw-iq mir-a laer gurgur-aer jawrluf mae. Teumirnae, aqjeq ghae-eu cawba laf-awq laer gurgur-aer jawrluf te. Morseq-or, nawr yurluf-eu gawqyoeq iqmalavshav khoertav cawqja-awq tawr laer aernaeq ngae, Morseq aqyawf-euq gawqyoeq lavsav khoertav cawqja-eu naeq-aer, lavsav ghanrcae ircuf nyiq pav pav-ir-awr, ghanrcae garma danrlar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bi caevdov jir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq caevdov jir ngaejawr-aq, Irjirtuv guirmaf deuq parlar urlaf-awr, lavsav ghanrcae lav ur keuv jir ngae, tiq ghaq-iq maqbi dzeur-ir ni, manq tiq mawr-iq maqbi dzeur-ir ni, manq lavlawq tiq kar-iq maqbi dzeur-ir ni, dawqtawvluf sav-eu laer bi danqpymq saef byov jir-euq mae. Teu-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq Irjirtuv tsawrhaq-anr guirdeuv khofnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeqnaeq-euq arpoeq, Miqyaer nae khaeqkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae Irjirtuv tsawrhaq aqyawfmaf nae pyaeq-awr bi irdov-euq khawf, nuima bi ghanrlar-awr, nuikhanr bijav-awr, taekhof ler-eu nuima bi anr ni Miqyaer nae janrnaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8, yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer hawsher. Aqdui mrluf sharluf-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer siqnya mae. Aqdui jan-eu ghaq anr-eu maqanr-eu, aqdui daq coer-eu maqdaq coer-eu, maeqhu paw le nya-eu maqle nya-eu dawqtawvluf aqyawf siqjir mawrjir luf mae. Teu uqtaf, aqdui jan-eu ghaq anr-eu maqanr-eu arnavni anr-eu dawqtawvluf siqluf mae. Jarlif heudeuq-anr hawngae, Sanqpaq Yeqsur Pirlaqdeqpir Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr ngar siqluf ma. Hawsher, tsawrhaq tiq ghaq nae-iq maqpiq taeq nya-eu larghov ngar nawq-euq maeqshi pantaq ma. Nawr ghaq arcuiv taef-aer anr-eu khawf, nawr ngaq-euq dawq narhaq luf-eu uqtaf, ngaq-euq tsawrmyanr-anr maq byaerdzae-a. Teubaqda nae ngar Saqdaq-euq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf Yurdav tsawrhaq ma laer aer-eu khawf, Yurdav tsawrhaq maqngeur-a. Jaqmyawf myawf-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr nawq-euq aqkuir dawqpae uqduq bi tanq ma. Khoerngae, aqyawfmaf ngar nawq-anr gaq-eu law hawr nga laer yasiq taef-a. Or or-aer jawr-awq laer ngar nawmaf-anr aernaeq-eu dawq-anr nawr narhaq geufluf-eu mirnae, mirtsaqzaq-anr lawqhaw-eu laer mirtsaq khoertav yawqgar navluf lawqhaw-eu aryamq keuvle ngae, ngar nawq-anr bibuq-ir ma. Ngar yawkawr-aer yaqkale ma. Nawq-euq shuir uqkhof-anr aqcawq tiq ghaq-iq maqya luvgeuf ni, nawr kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq ngaq-euq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer hawzeur pyeuflarni ngar janr ma laer aer-eu mae. Hawzeur laer aer-eu dawqtsuif-aq, jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-euq maeqshi mqmaq maqbyav yazir Miqyaer naeq-aer zifdan ni yajawr-eu gar aermawf mae. Tsawrhaq teudeuq-euq khoertav Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer-euq meuq-eu tsawrmyanr hawr-eu ngaq-euq tsawrmyanr yawshuif ngar boftaq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq meuq Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif Miqyaer jawrgar nae yaqkale-euq mae. Meuq teumeuq-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer kakhof-eu jeq ya-eu deuq, mqmaq maqbyav yazir yajawr-eu jawrduq mae. Teumirnae, naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq heudawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ghaqbyaev maqbyaev-aer jan-eu lafkhoer zifdan ni yawf taeq taq-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-eu yawf ngaef maqngeur-a laer siqnya-awr, Sanqpaq Yeqsur gharduq gar mr-eu laejae duidui-awq. Tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer gar mr-eu deuq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif lafkhoer yajawr mae. Miqyaer aqyawf-anr jan-eu deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, 2017 khof lafkhoer daef urlaf-euq lof-aer, Miqyaer gar mrmr-aer noeqtmq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aryamq-anr yadawqtawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq? Mirtsaq heu khoertav gar heumyavni jav-eu gar nae huiqdzaeq-eu gar aqgeu hmq-a. Miqyaer-euq gar mae de. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq gar huiqdzaeq-eu gar pyeuflar laer aer nar, tsawrhaqzaq-euq saflar daef-eu jeq yanya ni, kakhof-eu jeq yanya ni mr-eu heujeq mae. Miqyaer-euq gar heu khmq maqngeur nar, gar armyavni jav khawf yawdaef maqanr-a. Nawr shir nar, dawqtawvluf byov-ir smq-ir-eu taefmae. Aerkhawf, nawqnae Miqyaer gar mr taq-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir nya-a. Yawdaef mae. Miqyaer aer-eu, Nawr shir khawf, nawqnae mr-euq guiqlanq maqbyov-ir-a. Aqkar nawr par ghofdaef lar ngae, nawqnae mr-euq guiqlanq ngar nawq-anr lafsawq bifnaeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, tsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Yawqnan navluf bosav luf-eu Miqyaer, ngaq-euq lafkhoer noeqshaq jeq maqjav. Ngaq-euq lafkhoer noeqguv jeq maqjav. Tiqjeq aqmyanluf ngaq-euq baedzae Yeqsur, yawqnan navluf banq-eu Miqyaer pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir lafkhoer muiqluf-eu Sanqpaq, yawqnan navluf jaceuq geu Miqyaer pyeufluf, iqnan keuvni ghaq ghoe duq Yeqsur, jaceuq ma, jaceuq ma, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Sanqpaq, jaceuq ma, hageuf ma, hageuf ma, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr kakhof-eu ghaq, ngaq-euq Sanqpaq. Yawqnan navluf banq-eu Miqyaer pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir lafkhoer muiqluf-eu Sanqpaq, yawqnan navluf jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Hageuf ma, hageuf ma, ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr kakhof